Ipinagtanggol ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang ginagawa nilang airstrike sa mga kuta ng Houthi rebels sa Yemen. אנחנו מדליקים הערב נר שני של חנוכה. אנחנו נמצאים במלחמת התקומה, דור המכבים של ימינו, ולפני שעה קלה חיל האוויר תקף מטרות של ארגון הטרור החותי בתימן, גם בקו החוף וגם בצנע. אנחנו נחושים לגדוע את זרוע הטרור הזה של ציר הרשע של איראן. אנחנו נתמיד בזה עד שנשלים את המלאכה. Sinabi nito, nagpapakita lamang sila ng kanilang lakas at kakayahan sa harap ng patuloy na opensiba na isinusulong ng Yemen laban sa kanila. Mas malakas pa niya ang kanilang kakayahan kaysa sa mga nauna na nilang ipinakita dahil nakatuon ang kanilang pansin sa mga militanteng grupo ng Hamas at Hezbollah sa mga nakaraang buwan. Tinawag naman ni Houthi spokesman Mohammed Abdul Salam ang ginagawa ng Israel na airstrikes bilang crime against the Yemeni people. Siniguro rin nila na sila ay gaganti sa insidente. ראינו כרגע פעולה מדויקת של חיל האוויר הישראלי תוך פגיעה ביעדים אסטרטגיים חות'יים בתימן, בשדה תעופה, בנמל, וכמו שאמרנו, מי שפוגע בישראל אנחנו נפגע בו מעל מדינת ישראל.